Hola a todos y bienvenidos a este nuevo operativo UK. Queremos empezar enviando saludos a nuestro amigo Adonis Peñafiel, que es un fiel seguidor de este canal. Muchas gracias por su atención. Y también queremos enviar un saludo de cumpleaños a nuestro gran amigo el Tobe Sarmiento. Esperemos que hayas pasado muy bonito en familia. Y ya sabemos que has recuperado la camiseta de montaña. Te felicito por ese esfuerzo en la bicicleta, mi hermano. Bueno, el día de hoy vamos a conversar sobre una fiesta que se celebra acá en el Reino Unido y que pues me tomó por sorpresa cuando recién llegué la primera vez, y se llama el Bonfire Night. ¿En qué consiste esta fiesta? Pues es una noche bastante familiar, salen las personas, se reúnen en un lugar determinado, hay fuegos artificiales, se arman ferias con juegos mecánicos, hay comida, etcétera, etcétera. Se pasa muy bonito en la noche. Pero mi pregunta era, ¿a qué se debe esta celebración? Entonces, la verdad es que la gran mayoría de personas no lo sabe, y simplemente la celebran. Entonces, yo en lo personal no me quedé con la duda, pues hice la investigación respectiva. Resulta que esto nos lleva a otro segmento de Historia Light en nuestro canal. En el año de 1605, el 5 de noviembre, justamente la fecha en que se celebra el Bonfire, un grupo de católicos, ustedes saben que la historia está bastante marcada entre el catolicismo y el protestantismo que hay en este país, ¿no? Entonces, en esa época, pues el rey James I, que era rey protestante, pues estaba en el parlamento y el grupo de católicos querían eliminarlo para poner un reemplazante católico y, digamos, tratar de virar otra vez todo el país al lado católico. Entonces, con ese objetivo, ellos pusieron barriles, en total fueron 36 barriles de pólvora. Podemos imaginarnos la explosión que hubiera tenido esto, debajo del Parlamento, debajo del edificio Westminster. Y bueno, ¿qué es lo que pasó? ¿Por qué no sucedió? Una de las personas que estaba en el grupo del líder, que era Guy Fawkes, esta es la persona más visible, digamos, del grupo en la cual estaba en este objetivo, envió una carta a un conocido suyo que trabajaba en el Parlamento, advirtiéndole que en tal fecha pues no se acercara porque podría ser peligroso. Esa carta fue descubierta y obviamente pues este grupo fue descubierto también y fueron ejecutados. Entonces el rey lo que hizo fue permitir al pueblo celebrar la supervivencia del rey al no haber explotado todos esos 36 barriles. Aparte de esto, lo que se hace también es tener mucho cuidado. En nuestros países latinoamericanos pues es un poco más libre el tema, podemos prender fuego y no pasa nada. Acá se tiene mucho cuidado, todo está la policía, están los bomberos, está todo muy bien controlado. Y también hay campañas en las cuales pues se comunica lo que se debe hacer para que las mascotas tampoco sufran por el sonido, por las explosiones, porque se ponen muy nerviosos. Yo tengo unas pequeñas fotos, la verdad es que no tengo gran información para mostrar, pero al menos voy a mostrar algo que tengo de mi archivo personal. Veamos. Y la verdad que yo creo que toda celebración es una excusa y es algo muy bueno para que nosotros pasemos un buen momento en familia o con amigos. Pero bueno, ya esta situación pues me ha dado un poco de sed y nos lleva a nuestro segmento aclamado. Nuestro segmento cervecero, esta ocasión con una cerveza que va a ser objeto de identificación de muchos de ustedes, porque esta cerveza se llama Oveja Negra Black Sheep. Para conocer un poco más de la cerveza, como siempre, como ya es costumbre, sana costumbre nuestra, tenemos a Oscar del otro lado que nos va a iluminar un poco con la información de la Oveja Negra. Dele, maestro. Hola Enrique, bueno, gracias por invitarme una vez más. Y bueno,
esta cerveza que me ha enviado hoy, la Black Sheep, es bien interesante porque es una cerveza de Yorkshire que es al norte del país y es aparentemente dirigida a un público bastante joven. Eso lo vemos por su diseño fresco, muy dinámico, una ilustración bastante simple, que fácil de recordar, tiene bastante gancho. La verdad es que es un diseño bastante cumplidor. La botella ámbar, bien interesante, tiene un cuello de botella también bastante simple pero bonito. En general es una etiqueta interesante. Creo que aquí vas a poder esperar un sabor dulzón o es dulzón o es afrutado. Precisamente, bueno, el sabor lo dirás tú luego. Yo te digo lo que me dice la lectura del diseño, ¿no? Pero bueno, en cuanto a la tipografía, es una tipografía clásica, pero dispuesta de una manera bastante dinámica. Está en forma de sello. Lo único que veo así un poco curioso es que me recuerda mucho a una cerveza neoyorquina que se llama Brooklyn, tal vez por el diseño circular, pero esta es una cerveza que es la bandera de la brewery, por lo cual no creo que ellos se vayan a lanzar una aventura de estar copiando nada. Así que bueno, en general creo que cumple y ya me dirás. Salud. Muchas gracias, Oscar, por tu explicación. Creo que deduciendo lo que has dicho, podemos nosotros decir que tú eres una de esas personas que se identifica con la oveja negra. Así que vamos a probar y vamos a describir un poco de lo que encontramos aquí. Así que atención, señores. Como pueden ver, es una cerveza de color ámbar. No tiene un cuerpo tan fuerte, digamos, no está tan espesa, pero tiene un olor bastante fuerte. Un olor como a ligero, como a café tostado, pero un poco más, la parte cítrica es un poco más fuerte. Buena espuma. Luego lo de la espuma vamos a conversarlo en otro episodio de Operativo UK, porque hay personas que reclaman que cuando ponen mucha espuma está mal, otro dice que está bien, pero eso quedará para otro episodio. Voy a probarla para poder describir un poco el sabor de esta oveja negra. Muy buena cerveza con, digamos, un balance importante entre la parte amarga y la parte dulce. Ojo que cuando decimos la parte dulce, no es una cerveza dulce como que estás tomando una malteada, no. Es un ligero sabor dulce y también amargo por los contenidos que tiene. El final te da una sensación seca, pero con ese sabor del tostado como de café. Tiene un sabor bastante, digamos, distinguido. Me parece que es una cerveza no, digamos, refrescante, pero es una cerveza para tomar en un momento especial también. Así que salud con todos ustedes. Salud por la oveja negra. Y bueno, con esto, una vez más, finalizamos nuestro episodio del día de hoy. Espero les haya gustado. Si tienen alguna consulta, pues escríbanos con toda libertad a nuestro correo electrónico y déjenos un mensaje en nuestra página de YouTube. Salud, señores, y nos vemos.